Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Планетарий, зоопарк тата хулари районсене ҫыхӑнтаракан ҫурма ункӑ. Шупашкар ҫитес ҫулсенче хута ямалли проектсемпе паллаштарать. Электричествӑсӑр та ҫутать. Шупашкарта хӗвел ҫутипе ӗҫлекен светофорсем хута янӑ. Шӑнкӑравсем те, СМС та йышӑнаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу ҫырса та чӗнме пулать иккен. Республикӑра Раҫҫей Федерацийӗн энерготытӑмӗ валли кирлӗ таварсем кӑларассипе курӑмлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. ЭКРА пӗрлешӳре калӑплакан продукципе Раҫҫей тулашӗнче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пулчӗ. Автоматика тата микропроцессор шкапӗсем, пысӑк вольтлӑ электродвигательсен хӑвӑртлӑхне йӗркелекен тытӑмсем тата ытти те. Кунта кӑларакан автоматикӑна паян тӗнчери чи паллӑ тӗслӗхсемпе танлаштарма пулать. Хӑшӗ-пӗрне вара урӑх ниҫта та тупаймӑн, мӗншӗн тесен предприятире хӑйсен наука тӗпчевӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Урӑхла каласан, кунта электротехникӑна пуҫтараҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна шухӑшласа та кӑлараҫҫӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче те предприяти хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе тулли вӑйпа пурнӑҫланӑ. 700 ытла ҫынна ку ӗҫлекенсен 80 проценчӗ дистанци мелӗпе ӗҫлемелле тунӑ вӗсем. Паллах, предприяти пирӗн Чӑваш Республики экономикишӗн питӗ паллӑ предприяти. Мӗншӗн тесен кунта 2000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Тата предприятинче паянхи кунра чи малта пыракан продукци туса кӑлараҫҫӗ. Тата ҫак ӗҫре питӗ паянхи кун ҫӳлти шайри технологисене усӑ курни, паллах, питӗ интереслӗ опыт пулса тӑрать. Унсӑр пуҫне калас пулать, предприяти планӗсем пирӗн ҫак энергетика енӗпе хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетсе пырасси хамӑр Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ технологи ҫинче ҫак хӑрушсӑрлӑха йӗркене кӗртсе пырасси, паллах, ҫӳлте шайра тӑнӑ пирки пирӗн пӗрле ӗҫлемелли самантсем нумай. Пуласлӑхри тӗллевсем предприятин пысӑк. Кунта экспорт калӑпӑшне ӳстересси те кӗрет, энергетика тытӑмне хамӑр таварпа ылмаштарасси те. Регион ертӳҫи Олег Николаев малашлӑхра пӗр-пӗринпе ӗҫлемелли ҫул-йӗре палӑртнӑ май электротехника кластерӗнче тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Ҫынсем хваттер туяннӑ чух пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑна мар, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тӗллевлӗ. Ҫуртпа юнашарах ача сачӗ, шкул, сыватмӑш, хулан пӗр кӗтесӗнчен теприне хӑвӑрт ҫитме меллӗ автобус маршручӗсем пулмалла. Ҫак тӗпе хурса хатӗрленӗ те Шупашкар хулин аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх программине. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӗ 200 яхӑн проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсенчен ҫурри инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ, тепӗр ҫурри коммерци шайӗнчи проектсем. Строительство тытӑмӗ программӑра тӗп вырӑн йышӑнать. Паянхи куна 16 микрорайонта ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Малалла та ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартасси, вӗсен тавра хӑтлӑх кӗртесси тӗп вырӑнтах пулӗ. Ҫулсем тӑвасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна хута ярасси пирки тахҫанах калаҫаҫҫӗ. Ҫапах та ӗҫ вырӑнтан та хускалман. Енчен те ҫак ҫула тумасан, кӑшт вӑхӑт иртсен хулари ҫул ҫӳрев йывӑрланӗ, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Программӑра ҫак ҫурма ункӑна 2024 ҫулта пуҫламаллине ҫырса хунӑ. 5 ҫулта ӗҫ-пуҫа вӗҫлесшӗн. Объекта пурнӑҫлама 20 миллиард тенкӗрен кая мар кирлӗ пулать-мӗн. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртесси. Хӗрлӗ тӳреме, Атӑл ҫыран хӗррине ҫӗнетни куҫ кӗрет. Картишсене илем кӳресси те тимлӗхре. Кунта шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслисем таранах хӑйсене канӑҫлӑ туймалла. Хальлӗхе картишсенчен ҫуррине яхӑн норматива тивӗҫтереймеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе кӑҫал картишсене хӑтлӑх кӗртме республика хыснинчен 350 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗп хула Атӑл ҫинче вырнаҫнипе те туллин усӑ курмалла. Пӗлтӗр Шупашкара 50 пин ытла турист килнӗ. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Туристсене илӗртес тата хулара пурӑнакансене канма вырӑн туса парас тӗллевпе ҫитес 5 ҫулта Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе пӗтермелле, Хусан ҫыранне те илемлетме палӑртнӑ. Тӗп хулари предприятисен инвестици проекчӗсем те ҫак программӑна кӗнӗ. Вӑл шутра тракторсен завочӗн, Акконд пӗрлешӗвӗн, Чапаев ячӗллӗ заводӑн производствине пысӑклатасси, ҫӗнетесси. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума май парӗ. Хыснана ҫӗнӗ налуксем килӗҫ, таварсен пахалӑхӗ ӳсӗ. Чӑваш Ене те ытларах пӗлме пуҫлӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев программӑна анлӑ та тарӑн хатӗрленине, хулана аталантарма тӗрлӗ майсем кӗртсе хӑварнине палӑртрӗ. Программӑна хуть те мӗнле ӗҫлесен те пӗртак та пулса критиклеме пулать пулсассӑн та пӗтӗмӗшле питӗ паха программа. Кунта ӗнтӗ ҫурт-йӗр тӑвасси те, инфраструктура объекчӗсене тӑвасси те. Шкулсем, садиксем, больницӑсем строить тӑвассине те палӑртса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май, тен, тата пӗртак паянхи куна валли уже халь пур япаласене кӗртсе хӑвармалла. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ цифра сервисӗсем, цифра инструменчӗсем тен кирлӗ. Цифра мелӗсене паянах пӑхса хӑварма пулать. Анчах вӗсене программӑна пурнӑҫланӑ ҫемӗн те кӗртме пулӗ, терӗ Олег Николаев. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программине тишкерсе пӗтернӗпе пӗрех ӗнтӗ. Программӑна хатӗрлекенсенчен пӗри регионсен аталанӑвӗн центрӗн директорӗ Игорь Меламед ятарлӑ тытӑм йӗркелеме сӗнчӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ программӑна пурнӑҫа кӗртесси пулмалла. Ҫакӑн валли кирлӗ специалистсене хатӗрлемелли ыйтӑва та хускатрӗҫ. Ку ӗҫе хӑйӗн ҫине аслӑ шкулсем илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Паян хулара ҫул ҫинче светофорпа никама та тӗлӗнтереймӗн. Инкексенчен асӑрханма пулӑшакансем кашни урамра тенӗ пекех пур. Анчах та вӗсенчен хӑшӗ-пӗри электричествӑсӑр ӗҫлет иккен. Хальлӗхе ку светофора эксперимент шайӗнче ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Апла пулин те ун тухӑҫлӑхне специалистсем хаклама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Электричествӑсӑр хӗвел энергийӗпе ӗҫлет вӑл. Кӑнтӑрла та, каҫпа та пӗрешкел. Каҫӑ пулнине асӑрхаттарса сарӑ ҫутӑ мӗлтлетӗ. Хальлӗхе кунашкал светофорсем Миттов бульварӗнче, Чернышев тата Хусанкай урамӗсенче ҫеҫ пур. Ҫитес вӑхӑтра хӗвелпе ӗҫлекен светофорсене ытти ҫул ҫинче те вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫутӑ юписем ҫук ҫӗрте уйрӑмах меллӗ пулӗ вӑл. Цифра экономики наци программипе килӗшӳллӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Паян специалистсем икӗ районта ӗҫлеҫҫӗ. Муркаш тата Етӗрне районӗсенчи ҫыхӑну тытӑмӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ шкулсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерме май парӗ. Ҫак ӗҫсене фельдшерпа акушер пушар пункчӗсенче те йӗркелӗҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ 90 объект интернетлӑ пулнӑ. Кӑҫал 48 объект патне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫыхӑну ҫитнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен пӗр шухӑшлӑ, тӗллевсем патне пӗрле утма хатӗр ҫынсем юнашар пулмалла. Олег Николаев кандидатурине ырлакансем халӑх штабӗнче пухӑнчӗҫ. Шӑпах паян республикӑн кашни кӗтесӗнчен килнӗ кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен малтанах Чӑваш Енре пурӑнакансем вӗсен ӗҫне ырланине ҫирӗплетсе алӑ пустармалла. Парти тӑратнӑ кандидатсен тӗрлӗ шайри депутатсен сассине пуҫтармалла пулсан, хӑйсем тӗллӗн тӑратнӑ кандидатсен тата республикӑра пурӑнакансенне те. Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа вӑхӑт нумаях иртмерӗ пулин те, унӑн ӗҫне ырлакансем, унпа пӗр шухӑшлӑ, малалла та пӗрле утма кӑмӑл тӑвакансем чылайӑн. Тӗп хуламӑрта, ҫавӑн пекех районсенче те штаба килсе хӑйсен шухӑшне пӗлтерме, Олег Николаев суйлава хутшӑннине хирӗҫ маррине пӗлтерекенсем нумайӑн пулнӑ. Олег Николаевӑн штабӗ 20 кун ӗҫлерӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫакна палӑртмалла. Шупашкарта пурӑнакансем те, районта пурӑнакан суйлавҫӑсем те питӗ пысӑк интереспа ҫӳрерӗҫ штаба. Паянхи куна вӗсем 8400 кунта килсе, штаба килсе хӑйсен аллисене пусрӗҫ. Унсӑр пуҫне тата 1100 госуслуги порталӗ урлӑ хӑйсен сасӑсене пачӗҫ. Ну, эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, суйлав комиссине 5000 сасӑ памалла. Кунта ӗнтӗ ҫавна палӑртма пулать. Ҫак цифрӑсем, вӗсем суйлавҫӑсем Олег Николаевӑн кандидачӗпе интересленнине пӗлтерет, ӑна шаннине пӗлтерет. Штаб ӗҫӗ-хӗлӗ вӗҫленмӗ. Ҫитес вӑхӑтра та кунта волонтерсем ӗҫлӗҫ. Штаб пайташӗсем вара тӗрлӗ ыйтусене уҫӑмлатма пулӑшӗҫ. Районти штаб ӑҫта вырнаҫнине «За Николаева» пӑнчӑ.ру сайтра пӗлме пулать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен ытти кандидатсем те халӗ республикӑра пурӑнакансен тата депутатсен сассисене пуҫтармалла. Ҫак ӗҫе утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсем 12 кандидат. Ҫителӗклӗ сасӑ пухсан тӗп суйлав комиссийӗ вӗсене кандидат пек ҫирӗплетӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Павел Редков. Халӑх пуҫарулӑхӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫланать. Ял е хула халӑхӗ ҫине тӑнипе ҫул-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, культура объекчӗсене, кил-ҫурт таврашне хӑтлатма май пур. Ӗҫсене пурнӑҫлама аукцион ирттернӗ май перекетленнӗ укҫана та халӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама тӑккалаҫҫӗ. Ҫапла майпа кӑҫал тата 112 проект суйласа илнӗ. Халӗ вӗсен шучӗ 900 ҫитет. Малтанласа 737 проект суйласа илнӗ пулнӑ, халӗ тепӗр 112 хутшӑннӑ. Асӑннӑ программӑпа кӑҫал 302 вырӑнта ҫул-йӗре йӗркене кӗртӗҫ. 111 коммуналлӑ объект ҫӗнелӗ. 55 ача-пӑча лапамӗ хута кайӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 560 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 443 миллион ытла республика бюджетӗнчен пӑхса хунӑ. 78 миллион ытла проекта хутшӑнакан халӑх пуҫтарнӑ. Чӑваш Республикинче юхӑннӑ ҫӗрсен лаптӑкӗ 30 пин гектара ҫитнӗ. Вӗсенчен ҫуррине кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Кӑҫал 4 пин гектара яхӑн ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ. Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенче ӗҫ-пуҫ ыттисенчен хӑвӑртрах пырать. Сӑмахран, Вӑрнар районӗнче ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ пине яхӑн гектар ҫӗре кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Тимӗр утсем кунӗпех уйра тӑрмашаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗме кӑклаҫҫӗ, курӑк ҫулаҫҫӗ, уя тасатаҫҫӗ. Тирпейленӗ хирсенче кӗрхи культурӑсем акса хӑварас тӗллевлӗ вӑрнарсем. Районта пӗлтӗр пин ытла гектар ҫӗре ҫӗнӗрен усӑ курма пуҫланӑ. Тата 1800 гектар ӗҫе кӗртмелле. 2021 ҫулта юхӑннӑ ҫӗрсене республикипех пӗтерме палӑртнӑ. Васкавлӑ пулӑшӑва телефонпа шӑнкӑравласа ҫеҫ мар, СМС урлӑ та чӗнме пулать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа япӑх илтекенсем, чӗлхесӗррисем е селӗп калаҫакансем усӑ курма пултараҫҫӗ. СМС-сообщени килнӗ хыҫҫӑн эпир адрес уҫса пӑхатпӑр, камран килнӗ, ӑҫта вызова тӑваҫҫӗ, кам патне вызова тӑваҫҫӗ, мӗнле хулапа вызова тӑваҫҫӗ пӑхатпӑр. Уҫнӑ хыҫҫӑн эпир сообщенипе ҫырса яратпӑр. Вызов йышӑннӑ тесе, бригадӑна кӗтсе тӑрӑр тесе. Мӗнле сӑлтавпа чӗннине пӗлтерсен кирлӗ васкавлӑ пулӑшу ушкӑнне яма ҫӑмӑлтарах. Кун пек чухне вара кашни самант хаклӑ-ҫке. Тухса кайнӑ хыҫҫӑн эпир ҫак картӑпа пӑхса тӑма пултаратпӑр, ӑҫта ҫитнине, вӗсене адреса ҫитни, ҫитменни, ӑҫта чарӑннисене веҫех пӑхса тӑма пулать. Хӑш больницӑна илсе кайнине пӑхма пулать ҫак картӑпах. Шӑнкӑравсене пурте пӗлекен 103 номерпе йышӑнаҫҫӗ пулсан, СМС ямалли телефон номерне сусӑрсене ҫеҫ вӗсене пӗрлештерекен общество юхӑмӗ урлӑ пӗлтереҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравланӑ-и е СМС янӑ-и, мӗнпур информаци республикӑри васкавлӑ пулӑшу центрне килет. Вӗсене сакӑр оператор йышӑнать. Шӑнкӑравлакан е ҫыракан пӗлтернине программӑна кӗртсенех васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ патне йыхрав каять. Кунтах хӑш ушкӑн пушшине, хӑшӗ шар курнӑ ҫын патне ҫывӑхраххине пӗлме пулать. Васкавлӑ пулӑшу машини хускалса кайсанах шӑнкӑравлакан патне СМС-хыпар каять. Унта машина миҫе минутран ҫитессине палӑртнӑ. Пӗр талӑк хушшинче пирӗн оперативное отдела пурӗ 3 500 шӑнкӑрав килет. Ҫав шӑнкӑравсенчен пурне те вызов оформлять тумастпӑр. 1200 вызов ҫине пирӗн васкавлӑ пулӑшу бригади тухать пулӑшма. Ытти шӑнкӑравсем канаш панипе вӗҫленеҫҫӗ. Е чӗнекене тухтӑр пулӑшӑвӗ васкавлӑ кирлӗ мар пулсан сыватмӑша кайма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.